õigusapteek avab homme uksed Haabersti Vabaajakeskuses, kus kella 10-14 on kõik huvilised oodatud oma juriidiliste küsimustega seotud probleemidele lahendusi leidma. Professionaalne õigusabi on kõigile tasuta. Levinumad probleemid on õigusabi vajavatel inimestel tihti seotud perekonnaõiguse, elatisraha nõuete pärimisõiguse, aga ka notaritoimingute ja tarbijakaitse küsimustega. Haabersti õigusapteegis teenindatakse homme kliente elavas järjekorras. Eelnev registreerimine ei ole vajalik. Maski kandmine on aga kohustuslik. Ilma maskita klienti ei teenindata. Samuti palutakse järgida 2+2 reeglit. Õigusapteeki korraldab Tallinna linn koostöös Eesti Juristide Liiduga.